Hello, nyob zoo, nyob zoo rau nej dua ib zaug ntxiv na. Thov txim puas tag ces kuv tus me nyuam quaj ces kuv tau tawm lawm. Ok, ces thib no kuv xav los qhia txog ntawm lub xab npum no hais tias kev siv siv li cas thiab nws pab tau fom dab tsi zoo li cas li cas no na. Nej cov nej sim lawm nej yeej paub tias zoo li cas, tab sis nej cov tsis tau sim tej zaum nej tsis tau paub na. Lub xab npum ntawm no koj siv ntxuav ib ce da dej thiab ntxuav muag tib si. Lub xab npum ntawm no thaum kuv piav txog tias kev da dej kev siv li cas, thaum koj siv ces koj muab dej ywg rau koj lub body tag ces koj muab lub xab npum no coj los txhuam thoob plaws koj lub body tag. Ces thaum txhuam tag ces koj mam rov qab ywg dej rau tag ces koj mam los txhuam kauv na. Koj mam los txhuam kauv ces nws los kauv, muaj muaj kauv heev os. Ces koj txhuam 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 kauv thoob plaws koj lub body tag lawm ces koj mam rov qab ywg dej rau. Tag li ntawd ces tas li ntawd xwb. Ces thaum ntawd ces koj yuav ntsia koj lub body na, koj tig saib koj lub body, koj yuav pom hais tias ntawm koj lub body tsis hais koj thoob plaws koj lub cev ntaj ntsug, nws yuav muaj ib co lwg dej zoo li nplooj qov tsov no, es ua tej tee tej tee dai nrw niab li na. Qhov no yog qhia tau hais tias nws ntxuav tau huv thiab qhleeg heev li na. Nws txhuam tau kauv los zoo tshaj plaws li ces nws ua rau koj lub cev nws cia li huv huv ces nws muaj muaj cov dej lwg dej li ntawd na. Nws zoo li ntawd na. Ok, thib no los piav txog ntawm lub ntsej muag, lub ntsej muag ces koj siv sawv ntxov, koj ntxuav sawv ntxov tsaus ntuj tav su los tau nyob ntawm koj li os. Ok, ces koj ntxuav no ces koj tsis tas yuav muab ntau ntau li, koj muab coj los mus txhuam ib lwm rau koj lub face no xwb ces nws twb ua ua npua lawm os. Ok, ces thaum ntawd ces koj muab koj sab tes coj los mus li no rau ntawm cov xab npum txhuam xwb na. Txhuam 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 thoob plaws koj lub face ib pliag xwb na. Ces koj mam siv dej los ntxuav, ces kuv xav kom koj siv dej txias, txhob siv dej kub kub, siv dej txias los ntxuav na es koj thiaj yuav paub hais tias lub xab npum no nws zoo npaum li cas. Koj siv dej txias los ntxuav muag thoob plaws koj lub face tag na, ces koj yuav pom hais tias qhov txawv txav ntawm lub xab npum no nws zoo npaum li cas na. Qhov nws zoo yog li no, thaum koj ntxuav lub xab npum tag lawm nws ua rau koj cov skin nws mos mos du du nruj nruj zoo nkauj tuaj na. Nws tsis yog mos mos du du no no xwb, nws tseem muaj qhov nruj tuaj thiab no na. Ces koj cov skin nws thiaj li nyob tau kiab kiab li nplog hais kiab kiab, laim nplai nplai ci ci nplai nplai ci ci. Nej pom kuv lub face tam sim no, kuv lub face natural skin no, kuv pleev dab tsi pob muag eyeliner los pleev li ncauj lawm tab sis kuv lub face yog natural skin, tsis tau pleev lotion li os, tsis tau pleev dab tsi li os. Ok, ntxuav lub xab npum no tseem tseem xwb no na. Ok, nyob zoo xwb, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ces kuv hais rau nej tias lub xab npum no mas ntxuav tau zoo kawg nkaus na. Kuv zoo siab tshaj plaws tias ua Vajtswv ntuj tsaug tias nws kuj pub rau kuv los ua tau lub tshuaj ceb phiv pab rau coob leej coob tus thiab. Muaj coob tus ask kuv question hais tias sis, koj twb ua tau lub tshuaj ceb phiv pab tau peb coob heev li lawm tiam sis kuv thov kom koj mus ua kom tau lub ntxuav muag thiab lauj, vim rau qhov peb lub ntsej muag sensitive skin dhau lawm, tsaug tshuaj txhaum txhaum na, raug tshuaj txhaum dhau los lawm. Pleev tsis tau ib yam dab tsi, ntxuav tsis tau ib yam dab tsi li ces pleev koj lub tshuaj ceb phiv tiam sis tsis muaj lub dab tsi los ntxuav muag li na. Es yog li ntawd thov koj ua research txog lub ntxuav muag thiab. Es kuv hais tias, o, lub ko mas nyuaj lawm, cia ib ntus seb cas. Kuv hais li no los tau pes tsawg xyoo, tau ntshe rau xyoo xya xyoo no kuv yeej ua tsis tau tiav li, los rau lub xyoo no kiag kuv mam los ua tiav tiav haum haum neeg lub face lawm na. Ok, tab sis kuv ua research peb lub xyoo nkaus na. Hi sis, nyob zoo, how much for one? Tam sim no kuv yuav tus nqi pheej pheej yig because kuv tseem yuav nqi tshuaj xwb tsis tau yuav nqi tes na. Tam sim no ib lub yog $10 pick up. Ok, lub xab npum zoo li no ua li puas tau? Kuv ib tug phooj ywg hais kuv tias kuv twb pais yuav ntau yam xab npum los ntxuav muag ntxuav tsis haum li thiab, ib lub tseem yog 35 dollar. Koj lub no es 10 dollar xwb tseem zoo tshaj plaws li no na. Hais ntawd rau kuv, kuv kuj tsis paub tias nws siv nej ho zoo npaum cas, tiam sis kuv siv mas nws zoo kawg na, nej mam siv nej thiaj paub na yom. Yuav ob lub, ok. Sister Paj Dawb Vaj yuav ob lub koj mam message kuv, kuv yuav tsis sau nej npe lawm vim rau qhov puas tas li kuv hais nej ntawd, kuv sau npe tau ib phab ntawm no tab sis muaj ib co na kuv sau npe twb tsis message kuv, lawv twb tsis yuav los yog li. Ces ib co no ces kuv twb tsis sau npe tab sis ho hu tuaj yuav ceev ceev lawm thiab no na. Ces kuv tsis nij yuav mus sau npe lawm na. Ces leej twg lawv xav yuav ces nws yeej txawj contact message kuv lawm, kuv ntseeg li ntawd na yom. Ho yog tias nws tsis yuav ces kuv tsis txhob mus message, hey, koj puas yuav kuv lub xauj na, los yuav los tsis yuav na. Kuv tsis ua li no, kuv paub tseeb hais tias tus neeg nws nij kuv lub xauj lawm nws yeej txawj hu kuv li xwb no na yom. I take three and please message me your PayPal. Ok, koj message kuv xwb, koj say hi no rau kuv xwb ces tib pliag kuv mam li xa PayPal koj na. Ok, ces kuv hais rau nej tias thaum koj ntxuav muag tag koj ntsej muag mos mos du du huv huv ces koj pw ib hmos kaj ntug sawv los los koj lub ntsej muag yeej tseem mos du huv li qub li os. Nws tsis yog hais tias uas koj pw ib hmos sawv los ntsej muag txawv os, nws pw ib hmos sawv los ntsej muag tseem mos mos du du huv huv, siab si nruj nruj li qub na. Qhov no yog qhov neeg nyiam tshaj plaws na. Ok, yuav plaub lub. Ok, xib tawm Xyooj koj message kuv, ok, koj message kuv tias yuav plaub lub no na. Ok, leej twg cov koj hais tias koj yuav tsawg lub ces koj message kuv tias xib, kuv yuav li no lub os, es please koj tag koj qhov PayPal kuv no, koj hais li no rau kuv kom kuv paub xwb. Ok, ces ntawd ua thaum ntxuav tag ces ua li puas tas tus xib tawm nws nyuam qhuav tuaj ntsib kuv tag nrho mus no na yom. Tus xib tawm no nws yog ib tug es lub ntsej muag uas nws hais tias nws lub ntsej muag nws siv dab tsi los tsis tshua haum nws li no na ces hnub ib nws tuaj yuav ib lub xab npum pais, nws siv ib lub xwb ces hnub no nws tuaj yuav yog plaub lub na. Ces kuv hais rau nej tias yuav ib lub mus tuaj yuav plaub lub, yuav plaub lub mus tuaj yuav xya yim lub, yuav xya yim lub mus tuaj yuav 10 tawm lub xwb. Qhov no qhia tau tias zoo heev li no na. Ok, yog tsis zoo ces a tej yuav ib lub ces mus ntsiag to xwb os, hais ntawd rau nej na. Vim rau qhov tias ntxuav tau ntsej muag mos mos du du huv huv thiab tseem nruj nruj thiab, ces qhov no ua rau peb cov kab laug kab txoom ploj na. Ok, nws ploj nws tsis yog tias ploj es kom koj rov qab hluas hluas tuaj, nws tsis ua li ntawd. Koj ib nyuag kheev tshaj qub lawm na, koj zoo nkauj tshaj qub, koj lub ntsej muag kiab kiab, xaim xaim li Nplog hais nws zoo tshaj qub lawm da. Es puas tas tus xib tawm ntawd nws tuaj yuav nws thiaj hais rau kuv ne, koj ntsia kuv koj yeej pom kuv txawv a. Thaum kuv tsis tau siv koj lub xab npum thiab kuv siv koj lub xab npum koj ntsia kuv txawv a, kuv twb pom kuv txawv a. Kuv tus me ntxhais siv los nws kuj pom nws txawv thiab na. Ob peb hnub no xwb las wb pom wb txawv vim cas cov no nws tsis yog chemical os, tias yog kuv muab tag nrho cov tshuaj ingredient zoo tshaj plaws los ua xwb na, ces nws muaj benefit muaj txiaj ntsig tshaj plaws rau koj cov skin na, ces nws thiaj zoo na, nws thiaj zoo no na. Ok, yog kawg kuv yuav lawm zoo heev, zoo yuav zoo li ntawd lawm yog, yog kawg, yog kawg na. Mas tswb, ces kuv muab ib qho rau nws sim xwb ces tam sim no nws yuav ob lub thiab. Ok, ces ua, kuv tus kheej kuv hais rau nej tias thaum twg kuv hais tias zoo zoo no ces nej siv ces yeej zoo yog qhov ntau ntau na. Ok, rau qhov kuv yog ib tug neeg sensitive skin na, ntsej muag raug tshuaj txhaum ib zaug dhau los li kuv no ces yog kuv pleev haum lawm ces nej yuav haum yog cov coob tshaj plaws no. Kuv yeej muaj pov thawj tib si tias kuv puas txhaum tshuaj los tsis txhaum tshuaj, kuv yeej muaj kuv daim duab ua pob yav tag na. Es ntsej muag liab ploog ua tsheej thaj tsheej thaj pob na kuv yeej muaj. Tam sim no kuv ntsej muag nws natural, nej ntsia nej puas paub tias kuv raug tshuaj txhaum dhau los nej tsis paub li no yog kuv tsis qhia nej na yom. Ib lub li cas ib lub tam sim no kuv yuav nqi tshuaj xwb tsis tau yuav nqi tes ib lub 10 dollar na. Thaum twg kuv cia nej siv ib ntus na kuv yuav ua tus nqi pheej yig rau nej os. Nej siv ib ntus yog tias neeg siv coob yeej zoo lawm ces thaum ntawd kuv mam yuav nqi tes na. Ces thaum ntawd ces kuv yuav nqi tes ces kuv tau muab kuv lub thaam los mus focus siv zog lawm, ces kuv thiaj li ua tau txaus rau kuv cov niam tsev peb siv os. Lub no kuv ua rau peb siv yog personal xwb na, kuv tsis ua rau nej coj mus muag tom tab laj os. Plaub lub nqi xa li cas? Plaub lub nqi xa yog 8 dollar na. Kuv ua rau peb siv personal. Cov uas nej xav tias o kuv tsis kam siv because nws twb tsis muaj label na, kuv yuav ntshai siv ces tsis tas yuav siv li na, kuv hais ncaj qha rau nej tsis tas siv li os. Tab sis yog nej tsis mais na nej tias it's ok, kuv xum noj cov mov hauv tsev kuv tsis xav mus noj cov tom tab laj no ces yes koj xav yog lawm. Lub xab npum no yog ua ib yam li cov zaub mov koj ua hauv tsev tsis muaj peb nuas na, tsis muaj nab pas kua daj kua dub. Nws zoo li ntawd. Ib lub li cas? Ib lub 10 dollar right now. Ces 10 dollar pheej kaj os. Ntxuav tau ntsej muag kiab kiab mos mos du du noo noo na. Noo noo koj tsis tas pleev lotion los koj kuj cia li nyob ok li lawm thiab no. Yog koj pleev los koj haj yam ok xwb no na, ok. Nej cov uas nej ua dab tsi twb siv lawm na es nej siv li ib hlis lossis peb vij tej ntawd na, ob vij tej ntawd na es yog zoo thiab tsis zoo los please pab qhia rau kuv paub os. Hais tias xib tawv kuv siv kuv twb tsis nyiam hlo li a no los qhia tib si. Ho koj siv koj tias o xib tawv kuv siv kuv nyiam heev li os, thov pab qhia rau kuv thiab. Kuv thiaj paub hais tias pes tsawg leej nyiam pes tsawg leej tsis nyiam thiab no na. Nej siv zoo thiab tsis zoo nej ntsiag to kuv tsis paub thiab. Es nej yeej meem qhia os. Siv tsis zoo los qhia, zoo los qhia kuv mas kuv tsis mais li os, kuv tsis mais li na. Auntie, koj sau seb cov xauj zoo li cas? Yog mam li sau nej saib os. Nws zoo li no. Kuv ua ib co no ces tso av laum ntau me ntsis, ib co no ces tso tsag ntxwv xeem ntau me ntsis na yom. Zoo li no, zoo li no. Lub no yog lub tso cag ntxwv xeem ib nyuag ntau me ntsis, nws tsau na, ces nws tsau ces tsawv. Ces lub no ces yog lub tso av laum ntau me ntsis. Ces nws dawb kaj lias li no, dawb kaj lias li no. Ces cov no yog cov tso tsag ntxwv xeem ib nyuag ntau me ntsis ces nws thiaj no. Tiam sis kuv yuav qhia rau nej tias cov uas ingredient kuv siv los ua yog dab tsi. Cov no yog tib co nej twb kheev paub lawm xwb na yom. Kuv siv yog tus cag ginseng liab thiab cag ginseng dawb uas yog yeej siv kiag los ntawm tus cag ginseng los xwb, nws tsis yog yam uas lawv twb muab tov tov lawm, nws tsis yog. Yeej yog tsob tshuaj kiag ntawm tus cag qhuav qhuav ntawd kiag ua na. Ces kuv siv tauj qaib tauj dub, ces kuv siv cov green tea uas yeej yog organic 100% yog hom thi ntawd na, hom thi nkaus na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv siv uas tus tshuaj kub hnyiab, tus av laum, nws yog fresh na. Kuv dam kiag de kiag ntawm tsob tshuaj kub hnyiab av laum ntawd los ua kiag xwb os. Ces nws yog tib co yog organic xwb los na, organic xwb. Thaum koj siv lawv thiaj ua rau koj lub ntsej muag keeb keeb lossis ci ci. Nej pom kuv lub face no yom, nej saib nej yeej paub. Kuv lub face na nej ntsia nej yeej paub tias pleev qhob peeb los tsis pleev, nej ntsia nej paub os. Vim rau qhov tias pleev qhob peeb na, nej yuav tsis pom tus duab tshiab tshiab na, qhov nce nce ntshav tshiab tshiab nej yuav tsis pom. Pleev qhob peeb rau lawm qhov tshiab tshiab no pawv lawm na, ok. Ces nws yuav pom dawb dawb txho txho tuaj lawm no. Yuav plaub lub ib yam ob lub, ok, xwb koj message kuv, ok, message kuv. Nej cov yuav ces nej message kuv na, kuv tsis message nej, tsis nej message kuv kuv thiaj li paub na, ok. Ces ua kuv ntseeg tias nej sim lub sample mas nrog nej tham, qhov no thiaj yog qhov tseeb xwb. Kuv ib txwm hais rau nej tias qhov tseeb thiab cuav nej yog tus siv kiag ntag yom, nej yog tus siv kiag ntag. Lub sample nrog nej tham mas qhov no yog qhov tseeb tshaj plaws. Uas yog kuv lam khos xas nas xwb na, es lub sample twb tsis zoo li na puas yog? Ces kuv hais ncaj qha rau nej tias tsis tas yuav muab kuv sij hawm los khos xas nas, rau qhov kuv twb paub zoo tias sample tsis zoo ces khos xas nas kuv tau nej nyiaj tab sis nej pais tsis tuaj na puas yog? Nej pais ces nej tias niag ntawd txawj dag, sample tsis haib hlo li os ho, nej mus ntsiag to a. Tab sis lub ntawm no na, kuv txog txij kuv kam tawm los qhia nej ces neeg twb siv zoo, neeg nyiam tshaj plaws li na, kuv thiaj kam tawm los qhia nej. Ib lub li cas tam sim no tus nqe tshuaj xwb tsis tau yuav nqe tev na, ib lub $10 pack up, xa tawm nqe xa 4 dollar, toj ib lub 14 dollar, yog nej yuav txog peb lub lawm, nqe xa yog thaj tsam 7-8 dollar ntawd ntag os. Tseem tsis tau, kuv pheej xa ntau ntau xwb na, kuv tsis xa tsawg tsawg, kuv xa ntau ntau xwb na. Tseg ob lub rau kuv, 420 mas tuaj nqa puas tau? Tus me xyooj, 420. I think tau nyaj tseem tau kas. Hello sis. Hi nyob zoo sis. Auntie, what's the ingredient? Actually, what a big difference? Okay, auntie, what's the difference between the two? Nws tsis different, zoo tib yam nkaus, zoo tib yam nkaus na. Zoo tib yam nkaus xwb, tsuas yog tias kuv tso tias ib qho tshuaj ntau me ntsis, tsam tej tug tib neeg ho nyiam kom tshuaj ntau zog, tej tug ho nyiam tsawg zog ces kuv tso li ntawd xwb, tiam sis koj siv zoo ib yam nkaus tsis txawv hlo li os. Tsis muaj qhov tias o, tsam ib sim ces siv ho tsis zoo, siv ho zoo, lub ntau zog zoo dua lossis lub tsis ntau es zoo dua na, nws zoo ib yam nkaus qhia rau nej ntawd na. O, koj cov sample tiav lawm los? Tiav lawm tuaj nqa na. Tuaj nqa, koj twb coob nyiaj ces tuaj nqa na. Niam laus, kuv tsis khoom tuaj nqa li os, kuv yuav ob lub. Ok, tsis ua cas, khoom tus twg mas tuaj los tau, tab sis tej thaum nej tuaj ces kuv tsis muaj lawm thiab no na yom. Xej, koj puas tshuav tshuaj keb phiv? Tshe tso. Ok, tshuaj keb phiv tshuav yog tsib, ob peb plaub, tshuav plaub lub 50 thiab ob lub 30 thiab ob lub 20 thiab ib lub 25 xwb, tshuav li ntawd xwb na. Ces twb yuav tag thiab. Lub tshuaj keb phiv ces kuv tsis tas qhia li, rau qhov tshuaj keb phiv ces neeg yeej paub paub ces kuv tsis tas qhia li. Yim qhia kuv yim busy, yim qhia kuv tsis tau mov noj xwb. Kuv sim ob peb hnub no xwb kuv twb nyiam nyiam lawm vim kuv nyiam tus ntxhiab thiab ntxuav tau ntsuav muag thiab da dej huv heev li no na. Yog mas siv ob peb hnub xwb nyiam kiag li tsis tas yuav siv ntau, siv ib lub xauj koj yuav ib lub mus sim xwb. Yuav ib lub sim nyiam tsis nyiam nws qhia kiag rau koj li lawm tsis tas yuav ntau lub yom. Siv peem li cas? Siv peem yog koj yuav txog plaub lub ces siv peem nyob yog 8 dollar na. Kuv twb xa nyiaj PayPal rau koj lawm. Ua li los? Ok, yog ntawd ces ib pliag kuv mam mus tshej os. Ok, ib pliag pab li mais kuv tos message tsam kuv hnov qab na. Koj message kuv tias xej kuv xa PayPal koj los, kuv xa nyiaj PayPal koj no na. Ok, pab sau li no rau kuv tsam ib pliag kuv nrog neeg tham coob coob ces kuv ho lam miss koj ces tsam ib thaum kuv ho hnov qab xa tshuaj rau koj ces kuv tsam ib tsis tos nco nej muab kuv post Facebook ces thaum ntawd ces kuv tsis pom qab yuav muab kuv ntsej muag no mus zais rau qhov twg thiab. Tso dag xwb, kuv paub tias nej tsis post kuv li na. Tseg peb lub ntxiv kuv, peb lub ntxiv koj los? Ok, ces mam li muab ntxiv na. Muab peb lub ntxiv rau xib tawm dab tsi? Xi Da Koob, xib tawm Xi Da Koob, xib tawm Xi Da Koob nws yog ib tug siv lawm. Koj siv seb zoo li cas pab qhia rau hauv no, xib tawm Xi Da Koob pab qhia rau lawv tias koj siv zoo li cas es kom lawv paub thiab. Cov nej siv zoo thiab tsis zoo pab qhia. Koj siv tsis zoo los pab los comment hauv no qhia tias kuv siv tsis zoo no los tau tib si. Koj siv zoo los qhia tib si kuv thiaj paub tias cov tsis zoo tsawg leej, cov zoo tsawg leej. Kuv laj tau 10 lub, ok. Xib tawm Maiv Mos Yaj koj tau 11 lub diam na, rau qhov koj xa yog 110 ces kuv yeej cog lus rau nej lawm hais tias leej twg yuav txog 10 lub ces free shipping ces koj xa 110 no ces koj tau yog 11 lub na. Qhia koj paub li ntawd. Ces qhov nqe xa kuv tsis choj because koj twb yuav txog 10 lub lawm no na. Ces muab peb lub ntxiv rau xib tawm Xi Da Koob na yom. Ok, kuv hais rau nej tias cov xauj no zoo heev, kuv ntseeg tias nej siv, yog nej siv coob coob mus ces lwm hnub ces kuv yeej busy ces xyov kuv tsis tau mov noj, thaum kawg ces kuv tau noj mij xwb na. Rau qhov nws busy, busy lawm. Ua lub hnab no tsis txaus ntim, tau pas yuav dua ib lub hnab loj zog cov no los ntim na, lub hnab no tsis txaus. Rau lub lawm tab sis kuv lub hnab tsis txaus kuv mam li mus yuav, kuv mam li mus muab lub loj zog los ntim. Muab lub loj zog los ntim tso tau. Tos me na. Yam lub loj zog no ces txaus mas, lub loj zog no ces txaus ntim rau lub na. Yog paub kuv, tej thaum kuv tsis khoom kuv hais kuv niag hlub tias, honey, kuv twb xav tias khwv khwv kom tau noj qab hnav zoo tab sis thaum kawg tau noj mij xwb. Rau qhov khwv dhau tsis khoom los khuj noj ces thaum kawg tau noj mij. Ua cas es twb ntshaw noj qab hnav zoo thiaj khwv sav. Ua cas thaum kawg tsis tau tes noj, tsis tau tes los ua mov noj tseem tau noj mij xwb. Ntsuav muag tawv nqaij dawb mos he he. Yam dawb mos huv huv, dawb mos huv huv. Nruj nruj zoo nkauj li puas tas ib tug xib tawm hais, cov tawv nqaij du du mos mos nruj nruj zoo nkauj. Cia kuv mam li pab koj rau sab Rockin Center yom me hlub, kom koj txhob sab sab. Koj mas koj lam hais xwb koj tseem sab tshaj kuv vim koj cov me nyuam me me. Kuv cov me nyuam twb tsis me li koj. Koj me nyuam me mas koj haj yam busy os. Soj, tham lus muab tsis yog thiab no. Koj me nyuam me me mas koj haj yam busy, koj twb tsis khoom noj mov tag nrho koj yuav cas khoom nrog kuv muag na me hlub. Ntshai kuv yuav 10 lub thiab ho. Tawm Paj Dawb Vaj koj yuav 10 lub thiab. 10 lub los tam sim no tseem txaus mas, tam sim no nej message rau kuv xub thawj ces nej tau mas. 10 lub tseem txaus. Sim ua ntej nyiam mas yuav dab. Tab txawm yuav 10 lub ib pliag nej tsis nyiam thiab ces thaum ntawd nej ho yuav thim thiab os. Tab sis thim los kuv yeej kam li ntag ho, yog nej txhob muab kov kov xwb. Nej kov los nej ntxuav tes huv xwb mas. Ib ob peb plaub tsib rau. No yog rau lub rau xib tawm Di Ka, Xi Da, Xi Da, kuv hais lus yuam kev tas li os, xib tawm Xi Da. Kev koj khoom koj tuaj nqa na. Ha ha ha. Say sorry, I would like to take four. Yes, tau kawg mas, xej tsis ua cas li, take four los tau. Cov no yog cov lawv li os, cov no tsis yog cov, cov no yog Hmoob li na, txhob kov na. Ok, koj take four ces mam li khaws plaub lub koj. Kuv tau muab khaws. Nej, ua lub no, hnab no loj zog lawm. Kuv cov hnab kuv twb nqa los tsis yog los no no. Ok, koj take four ces koj message kuv. Ok, Nej message kuv na, nej nco qab ntsoov kuv tsis message rau nej li os, nej mam message kuv xwb. Ces thiab no kuv muab plaub lub rau sister Stacy loj. Kuv yeej ntxuav tes huv huv heev os, kuv yeej ntxuav tes huv huv heev thiab. Thaum kuv ua kuv cov xauj no mas kuv ntxuav tes huv mam ua xwb, koj nco qab ntsoov cov sab tes no muaj muaj khib nyiab, koj ntxuav huv koj mam los ua mam los kov na. Ok, kuv yuav muab ib qho, tag nrho cov no yeej ua hauj lwm ib yam nkaus xwb os, nej paub ntawd. Tiam sis muaj ib lub no ces kuv tso uas lub xim tsaus tsaus no ces kuv tso qhov niag uas pab faus leev kaum muaj zog tshaj tus tshuaj tag ginseng thiab uas av laus ntau zog lawm na, ntau zog ua ke lawm. Plaub lub. Ok, sister Stacy kuv khaws. Thanks, I will message you. Ok, ua li mas. Sau npe tsam ces koj loom lawm me hlub. Kuv tsis loom na, ok. Kuv twb muab li no ces kuv pis khaj kuv tsis sau npe rau hauv tias hnub kuv sau tau ib phab na. Kuv sau tau ib phab no. Cov sau sau npe no ib co twb tsis message kuv li. Ib co haj tseem message lawv twb tsis sau, lawv twb tsis nij kom kuv sau npe, lawv ho tuaj yuav ceev ceev lawm thiab. Ho ib co kuv sau npe no lawv tsis message kuv ces kuv me ntau tias lawv tsis yuav ces kuv muab khij tawm lawm xwb. Rau qhov tias kuv twb los av dej ob peb lwm lawm, yog peb lwm nkaus tias leej twg yog tus coj ces message kuv da. No los tsis hnov message lawm na puas yog? Ces me ntau tias tej zaum nws tsis yuav lawm no ces kuv tsis sau npe li. Ces kuv ua npaj li no. Leej twg nij leej twg yeej txawj message lawm, kuv tsis nij yuav message rau nws na, kuv xav li ntawd na. Nej sim xav seb mas nej yuav yuav ib qho khoom twg na, es nej pheej yuav, ib yam tias muab piv txwv tias kuv muag ib qho khoom na, es yog nws twb tias nws yuav yuav ces nws yeej txawj message kuv, kuv tsis nij yuav hu rau nws tias hej, koj puas yuav los tsis yuav na? Koj puas yuav los tsis yuav? Muab piv txwv tias koj yog ib tug hluas nkauj yom, es koj muaj ib tug hluas nraug nws tias nws yuav yuav koj tab sis mas nws pheej tsis yuav, koj pheej mus hais rau nws tias koj yuav yuav kuv los tsis yuav na, koj puas yuav kuv los tsis yuav na no ces nws ib pliag thaum kawg nws cav dhuav koj, txhob quav ntsej li thiab. Yog koj yog ib tug hluas nkauj zoo txaus txaus ces nws yeej txawj tuaj yuav koj li xwb na, kuv xav li ntawd na. Es lub xab npum zoo txaus txaus ces tus no tsis yuav los tus tod yeej yuav yuav xwb xwb li. Ok, ok, kuv hais sau npe ntawm lub hnab. Ok, sau npe ntawm lub hnab. Ok, tsis sau los nyaj ok, rau qhov tias nej twb qhia tias nej yuav lub pes tsawg lub pes tsawg lub ces ok mas. Kuv tsis khoom li es koj tseg ib lub hnub Thursday kuv mam tuaj nqa na. Lub vij tas los no kuv hais tias kuv mam tuaj no tab sis kuv tsis khoom li. Ok, ua li os. Do you have Facebook page? Thaum ub kuv thej tab sis right now kuv tsis thej lawm, tsis yog kuv tsis thej tab sis mas xyov yog ua cas Facebook cia li tsis kam kuv thej lawm na. Ces kuv thej PayPal xwb xwb. Ces koj xa PayPal kuv xwb, tiag tiag kuv yeej xav kom Facebook lawv ok rau kuv tab sis mas tsis paub yog ua cas tib neeg xa xa nyiaj rau kuv ib ntus ces Facebook cia li tsis kam li thiab tiag. Ces tam sim no ces laib xa PayPal lawm xwb, PayPal ces lawv tshoj nej me me thiab. Yog nej xa ntawm nej qhov, nej qhov PayPal yeej muaj nyiaj nyob ntawd ces nej xa kuj tsis ua cas, tab sis nej xa hauv nej daim khoj ces lawv pheej tshoj me me na. Xej muab 10 lub rau kuv na, kuv twb message koj lawm. Ok, ua li mam li muab 10 lub rau koj. Suav tso na, suav tso tsam ib tsam ces tsis txaus lawm. Es cov message rau kuv xub thawj ces nej tau 10 lub, 10 lub ces free shipping lawm. Muab peb lub rov ntxiv kuv thiab, npaj 60 them koj, thov txim kuv siab loj dhau lawm. Tsis ua cas, tsis ua cas li os. Koj muab ces koj thauv lawm yog cuaj lub puas yog? Puas tas yog rau lub tam sim no cuaj lub puas yog? Ok, ua li mas. Siab loj tsis ua cas li, siab loj tsis yog siab loj, tsis siab loj xab npum, siab loj xauj xwb tsis muaj teeb meem li na. Ces 10 lub rau txiv tawm uas Paj Dawb Vaj yom. Ces kuv mam khaws peb lub ntxiv koj txiv tawm Xi Da. Txiv tawm Xi Da ces nws twb yuav lawm os, txiv tawm Xi Da twb siv lawm. You too funny, yeah, I'm so funny, I'm too funny, kuv funny kawg li thiab, ib ob peb plaub tsib rau. Ces xya, yim, cuaj. Nej pom kuv khaws mus khaws los li no mas tsis tau txhais tias cov xab npum no sib txawv, zoo ib yam nkaus, ua hauj lwm ib yam xwb, tsuas yog tias kuv ua ib qho tso tshuaj ntau me ntsis, tsawg me ntsis kom lub khov lawm zoo zoo nkauj sib txawv xwb os. Ok, 10 lub rau koj xwb tawm. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10. Ok, 10 lub rau koj. Xib tawm dab tsi? Coob tus xib tawm li tos me me aib na. Xib tawm Paj Dawb Vaj, ok. Xib tawm Paj Dawb Vaj, koj sau ntawv rau kuv tias xej, kuv thej 10 lub no na, ok. Es ib pliag kuv muab sau cia tsam kuv vloog lawm thiab. Tiam sis cov kuv sau nej no kuv mention nej yeej yuav tiag tiag os. Nej yeej yuav tiag tiag na, ok. Muab tso tom no tsam ib chim kuv rov muab cov no los suav rau nej ces ib chim ces xab npum tsis txaus ces kuv yog tus txhaum ntag lauj. Kuv yog tus txhaum na. Cov uas kuv twb suav rau nej lawm yuav tsum tso ib qho xav plem. Ib pliag ces muab sib xyaw ces kuv cav hais tias tseem txaus kawg, tseem txaus kawg, tab sis ib pliag tsis txaus ces kuv mag puas yog? Kuv mag ces ib pliag kuv mag phauj Facebook thiab tias niag xib tawm no ua cas nws zoo li no rau kuv no ces kuv mag thiab ces kuv txaj muag nej thiab lauj. Ok, ces qhov li no xwb na, ok, ces xib tawm Xi Da, koj hnav yog tab twg thiab yuav vloog li tiag yom? Xib tawm Xi Da yog rau lub, ib ob peb, ib ob peb plaub tsib rau, xib tawm Xi Da, xib tawm Xi Da, koj lub hnab tsis txaus, koj ntim lub hnab loj me ntsis, because rau lub ces lub hnab no tsis txaus lawm ces saib qhov no sob. Ces cov no, ok, wait couple minutes, ok. Oh, what the? Oh, ok, ok. Ok. Auntie, do you have Venmo? No, kuv tsis muaj, kuv tsis muaj na. Txawm yog li koj es kuv thiaj li tias kom koj sau npe thiab. Npe na has, kuv mam li sau. Ib pliag kuv after live no kuv mam rov qab los saib kuv qhov live kuv mam sau kiag thiab thiaj li tsis ua ob txoj hauj lwm rau kuv. Kuv hauj lwm txawv txawv, kuv hauj lwm txawv txawv na. Ces kuv muab tso xyaw qhov no, xib tawm Xi Da yog uas nej cov nej twb coj npaum li cas lub ces thaum nej message kuv ces nej hais npaum li ntawd lub xwb mas ces thiaj txaus. Koj paub vim cas xab npum tsis txaus rau tib neeg? Rau qhov tias cov tib xib tawm hu kuv tias xib tawm kuv niaj ob lub uas tuaj txog, xib tawm plaub lub no thiab lauj. Ib pliag xib tawm kuv niaj tsib lub, koj npaj tsib lub tuaj txog xib tawm kuv yuav yim lub no na. Ces qhov no yog qhov xab npum tsis txaus rau tib neeg no na. Tiam sis nej yuav ntau yim ntau yim zoo xwb. Tiam sis yog ntau lawm no ces tsis txaus rau lwm tus thiab. Ces yog koj yog tus xub thawj hais ces koj xub tau no xwb no yom. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim, ua saib zoo tso, nkaus yim lub tsis yog. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj, cuaj lub uas tawm Xi Da. Tso puag tom no. Yuav 10 lub xauj thiab ib lub 50 tshuaj keb phiv shipping li cas? Koj yuav ntau free shipping los xwb, koj yuav ntau free shipping los. Ua tus no los txib kuv thiab lauj, tus me ab no na. Nws yuav haus DNA thiab no na. Yeej mam haus ntag me ab, DNA healthy for you. Ok, bye bye. Yuav tag, kuv ntag ob lub mus rau plaub lub ces yog 10 lub. Tsis ua cas li xwb. Tsis ua cas li os. Ok, ok, wait. Yog hais tias nej yuav 10 lub es nej muab txo los ib lub no mas nyuaj, tab sis nej yuav ib lub yuav 10 lub mas tsis nyuaj rau kuv, tiam sis qhov nyuaj yog tsis txhua rau sawv daws xwb. Tsis txhua ces kuv thiaj li tej thaum lub vij tas los no muaj ib co xib tawm yuav 10 lub kuv tias please txhob yuav 10 lub, yuav tsib lub xwb. Yog vim dab tsi kuv hais ntawd? Because koj yuav 10 lub ces tsis txhua rau tus tod. Es kuv thiaj hais ntawd xwb os. Koj tus PayPal tus qub xwb los? Tus qub xwb, tus qub xwb na. Ib yam kuv hais nej ntawd, rau qhov tias kuv mas kuv yog tib neeg nyiam nyiam funny thiab, tej thaum yog kuv hais rau twg funny nej txhob xav li cas thiab. Ces kuv hais rau nej tias qhov nej theej li ib lub es nej los mus ua ob lub peb lub yeej tsis ua cas li na, yeej tsis ua cas li tab sis tsuas tsis txaus rau ib co. Yog nej yog cov uas tuaj tom qab nej yuav ntau ces tsis txhua rau ib tug ntawd lawm thiab no xwb na yom. Kuv des cas koj fav nim luaj thiab na. Ok, ces kuv nthos tas li no, ces tshuav li no tab sis hopefully txhob yog kuv rov qab muab cov no los suav, kuv twb muab txav tom no na. Kuv twb muab txav tom no lawm. Txhob yog kuv rov qab muab cov no los suav ces kuv nyuaj siab ntag. Tab sis ib pliag kuv mam los mloog kuv qhov live, kuv mam rov qab los mloog kuv mam muab sau tias leej twg nij li cas li cas. Ok, ces kuv yeej sau cia tiam sis mas kuv tsuas sau xwb, kuv yuav tsis message nej, kuv yuav tos nej message kuv xwb. Kuv xav cia koj tuaj tham, kuv yog hluas nkauj koj tuaj tham hluas nraug, o no yog, kuv xav kom kuv yog ib tug hluas nkauj es koj tuaj tham kuv xwb, txhob yog kuv tuaj tham koj na. Ok, kuv ua fav nim xwb. Yog li ob lub ntxiv rau kuv thiab, ib lub nkauj hnub, ib lub nraug hli thiab ib lub ntev. Cov nkauj hnub nraug hli tsis muaj, tam sim no tsis muaj cov no xwb. Nkauj hnub nraug hli los yeej pab ib yam nkaus, tsis yog nkauj hnub nraug hli los yeej pab ib yam nkaus. Lub no tseem loj zog nkauj hnub nraug hli os. Yog nej xaiv qhov nkauj hnub nraug hli ces tsuas muaj ob lub fake khib khiauj xwb, tab sis mas cov no yog cov uas kuv thib no tsis siv nkauj hnub nraug hli na. Ok, siv cov no nws ib nyuag loj me ntsis, nkauj hnub nraug hli tib neeg me ntsis tib me me, rau qhov nws ib nyuag me zog na, me zog ces tib neeg tib me me lawm na. Tab sis mas nej nyiam los yeej ua tau rau nej, tab sis tsis yog tam sim no, tam sim no tsis muaj nkauj hnub nraug hli, muaj lub no xwb na, nkauj hnub nraug hli thiab lub no tib lub xwb, pab ib yam nkaus xwb na. Ok, ces cov no yog cov tej zaum nyaj hopefully cov no yog cov uas neeg tsis tau coj. Txhob yog kuv rov qab muab khaws mus khaws los ib pliag tsis txhua nej thiab ces kuv mob hlwb ntag na. Ok, ces uas muab cov no tshem tawm tso es kuv yuav los saib nej cov daim no, cov no tshem rau tom no. Hopefully cov no yog cov uas twb yog kuv nyiam lub fake xwb os, me lub paj tsis muaj ces ob lub Vanguard xwb mas. Ok, li ntawd tau, ces tau muaj ob lub ntxiv koj hab os, ib pliag kuv tsis nco qab thiab. Ib pliag kuv mam los sau na, nej cov nej tias kuv nij li no lub li no lub, ib pliag kuv mam los sau rau phau ntawv. Tam sim no kuv tsis tau los sau tab sis ib pliag kuv mam los saib kuv qhov live ces kuv mam los sau na. Ok, ces ob lub ntxiv rau koj. Tab sis kuv muag muag rau nej tas kuv twb yuav nij rau kuv thiab os, ib pliag kuv pawv thiab os. Kuv pawv los kuv mam ua, tab sis mas kuv txuag txuag, kuv twb yog tus ua los kuv tseem txuag txuag thiab os. Oh, done los, ok. Ok, nqa pas lauj. Ok, plaub lub, plaub lub rau koj na me hlub na, me hlub Maiv Tswb na, plaub lub rau koj lawm. Ob peb plaub. Ok, ces thiab no, txhob muab tso tom no ib pliag ces kuv muab rau neeg thiab. Ok, cov tom no yog cov kuv yuav muab tshem tawm. Cov no yog cov uas maybe txhob yog cov kuv muab suav mus suav los. Es tshem tom no thiaj tsis yuam kev. Ces cov no yog cov neeg coob na. Cov neeg coob lawm. Ok, cov no cov neeg coob. Ntau os, tsis yog dog dig, ntau thiab na. Muaj ib co nej kuj coob thiab tab sis mas tsis tau hnov nej message kuv, nej pom nej mam message kuv na. Leej twg lawv qab ces leej twg tau nab os. Tso dag xwb os. Ces tag nrho cov no yog cov lawv nej coob tag lawm, ok, nej coob tag lawm. Me hlub, koj ua tau funny ntxim ntxim hlub. Puas yog? Thank you na, thank you. Yog kuv yog tus koj nyiam ces kuv ntxim ntxim hlub, ho kuv tsis yog tus koj nyiam ces cov niag tsis nyiam kuv na ces kuv yim funny ces lawv yim tsis nyiam kuv. Kuv ua zoo los lawv tsis nyiam kuv, kuv ua phem los lawv haj yam thuam kuv xwb os. Tab sis tsis ua cas, vim koj peb neeg nyob hauv lub qab ntuj no leej twg yus yuav ua cas ua tau kom tib neeg nyiam yus txhua sij hawm lossis yus yuav ua tau kom leej twg nyiam yus tas li txhua txhua tus nyiam yus, yus ua tsis tau na yom. Ces kav liam, yus ua tsuav yog yus tus kheej nyiam yus tus kheej thiab tsuav yog yus paub hais tias Cov tib neeg nyiam yus coob npaum li cas, cov tib neeg tsis nyiam yus nws muaj pes tsawg percent xwb ces yus txaus siab rau yus tus kheej. Txhob muab yus tus kheej, ib tug niag tsis nyiam yus xwb yus pheej muab, twb muaj 10 leej nyiam yus es ib tug niag, dab tsi, 11 leej no yom, muaj ib leeg thuam koj cem koj ua phem rau koj, es cas koj pheej mus focus rau niag ntawd dab tsi na, ib tug xwb na. 10 leej twb nyiam koj, niag ntawd tsis nyiam koj na. Ces kuv hais rau nej tias tib neeg nyob hauv ntiaj teb no mas muaj tus neeg siab zoo zoo siab phem phem os. Thaum twg yog tias ua ib tug tib neeg uas koj ua zoo npaum li cas los nws tsis pom koj txoj kev zoo ces txhais tau hais tias nws yeej tsis nyiam koj xwb na, nws tsis yog koj tsis zoo. Ces cov tib neeg siab zoo zoo mas lawv mus pom ib tug tib neeg ua yam twg zoo mas lawv haj yam zoo siab nrog nws. Mas lawv pom nws ua tsis zoo los lawv tseem tag zog tias, Ua, koj ua tau zoo heev li os, no na, lawv hais li ntawd na, mus txhawb kom niag ntawd haj yam muaj zog ntxiv. Ho tus tib neeg uas lawv muaj lub siab phem phem mas lawv pom koj ua zoo ces lawv thuam koj ntag. Koj ua tsis zoo los lawv haj yam thuam koj. Txawm koj ua tau zoo thiab tsis zoo los lawv always tsa tus ntiv tes no rau koj xwb os, ces lawv tsis kam tsa tus no li na. Ces tej nej nkag siab txog cov neeg no lawm. Tab sis it's ok, tsuas yog koj thiab kuv peb txhob ua li ntawd xwb yom. Ok, tseem tshuav koj kawg mas los ua tsaug koj pab nyiam koj kawg, peb nyiam koj kawg. Ua tsaug ntau na. Lawv cov ntawd ces yog cov phem xwb me hlub. Yam peb ua neeg nyob ces yus tsis paub li tab sis mas yus tus kheej yeej paub tias yus leej twg ces tau na yom. Peb ua tsis tau perfect os, peb ua tsis tau perfect tab sis mas tsis ua cas, tsuas yog cov nyiam yus cov coob tshaj plaws xwb. Ib tug ntxub xwb, 10 leej hlub ces txaus siab li ntawd xwb. Txhob muab yus lub hlwb pheej mus khuv xim tias, O, cas tus no ntxub kuv luaj na, es cas pheej tus no ntxub kuv ne. Koj txhob xav txog tus ntawd, koj xav tias ib leeg ntxub xwb. Kuv cov phooj ywg coob npaum li no nyiam kuv, tus niag no ntxub kuv xwb, kuv pheej muab kuv lub hlwb mus tag zog nyuaj siab nws dab tsi, nws ntxub kuv ces mas npais xwb na. Because tus neeg ntxub koj ces nyob nrog koj tsis pab dab tsi rau koj, nws yog ib tug neeg lub hlwb, nws tsis yog xav tau tus maim, hais tias maim sib ntxiv sib ntxiv, yog tus maim rho na, tus maim rho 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 koj xwb. Koj tau zoo, nws xav muab koj lauj ko taw kom koj poob. Koj ho poob qis qis hauv, nws yuav muab koj tsuj kom koj loj loj av no na. Tus neeg no koj nrog nws ntxiv dab tsi no na. Ces tus neeg uas koj ua zoo npaum cas nws tsis pom koj zoo ces txav deb deb ces thank you, ua Vajtswv tsaug xwb, nyuaj siab dab tsi na yom. Kuv tsis ntxub tsis khib leej twg li me hlub, yes, qhov koj zoo tshaj plaws. Kuv support everyone li os, yes, qhov koj zoo tshaj plaws na. Peb neeg nyob hauv ntiaj teb no ces yus ua ib tug neeg uas txhob ntxub leej twg, yus nyob kaj kaj siab os cov me phooj ywg, qhia nej paub li ntawd. Leej twg ntxub yus ces thov Vajtswv pab nws xwb, tsis tas nkim lub sij hawm, lub energy vov li txog nws, yog lawm os, qhov koj muaj tseeb na. Tam sim no ces muaj ib co ces kuv nyob nyob li no muaj tej tug hais tias, txiv tawv, hnov tus txiv tawv no hais tias nws ntxub ntxub koj, nws tsis nyiam koj, koj tau dab tsi nws pheej muab koj thuam thuam rau peb mloog no los kuv tias, ua li ntawd los tsis ua cas mas tsis ua cas, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nws xwb ces tab ntawd xwb. Vim rau qhov tias koj mus nyuaj siab dab tsi na, koj txawm nyuaj los nws yeej yuav ntxub koj, tsis nyuaj los nws yuav ntxub koj puas yog? Ces it's ok, tab sis mas koj twb paub tias koj twb tsis tau ua dab tsi rau nws na, es tej qhov me me los nws muab khaws ntxub koj lawm ces it's ok. Nws ntxub nws tsuas nws muaj sij hawm ntxub xwb, tab sis peb lub sij hawm ua neej luv luv, ok, muab peb lub sij hawm txhob mus ntxub leej twg, muab peb lub sij hawm muaj muaj nqis no los ua tej yam kom tseem ceeb pub rau peb tus kheej. Ib ntsais muag xwb peb txoj sia twb yuav tu hauv lub ntiaj teb no, peb twb tsis muaj txoj sia nyob, peb twb tsis paub tias kuv pw hnub mo no tag kis kuv puas rov qab tsim los lawm. Yog li ntawd, peb yuav tsum nco qab ntsoov tias leej twg ntxub peb los kav liam lawv ntxub lawv, tsuas peb paub tias peb tsis tau ua dab tsi rau lawv no na. Thiab kuv ntsuas kuv tus kheej tias, o, yog kuv yeej tau ua li no rau nws, nws thiaj ntxub kuv, koj yeej paub koj zoo. Yog koj tsis tau ua dab tsi txhaum rau nws li, nws es tsis muaj reason es tib qho teeb meem me me aib no, nws muaj ua luaj loj ntxub ntxub koj ces thank you, txav deb deb ntawm nws xwb, rau nws qhia rau koj paub hais tias nws yog leej twg. Txav deb ntawm nws tiam sis txhob ntxub nws os. Txav deb ntawm nws xwb, rau qhov koj nrog nws nyob ua ke, yog muaj dab tsi rau koj tsis muaj li, tsuas yuav ua rau koj mob hlwb mob hlwb xwb na. Ces cov tod no mas lawv lub hlwb xav txog tus maim rho koj xwb, lawv tsis xav txog tus maim ntxiv na, maim npuaj maim lus na, nej to taub ntawd yom. Ok, ces cov no ces peb txhua tus neeg yeej muaj na. Koj los muaj, kuv los muaj, tab sis it's ok, txhob nyuaj siab. Muaj coob coob tus nyiam yus na, kom nej to taub li ntawd na. Txhob tu tu siab thiab, txhob tu tu liv vawm thiab na. Ok, ces cov no yog cov neeg coob tas lawm. Ces no kuv yeej tsis ntshua tias muaj pes tsawg lub, tab sis leej twg thej tsawg lub ces kuv tsuas sau tsawg lub, leej twg thej tsawg lub ces kuv sau tsawg, kuv tsis tau sau tab sis ib pliag kuv sau. Leej twg thej ces kuv rho tsawg lub, leej twg thej kuv rho tsawg lub xwb ces cov tom no kuv ntseeg tias tib neeg ib co nej twb coob coob kawg nkaus tab sis mas tsis hnov nej message kuv ces tej zaum nej busy lawm, tej zaum nej kuj tsis khoom na yom, ces nej kuj tsis tau khoom message los tsis ua cas li. Tab sis muaj ib tug sister tias kuv tseg ib lub rau nws, nws yuav tuaj nqa 4 hlis vas thib 20 sub no. Yog kawg, yog kawg, muab ib lub rau nws thiab tsam ib chim ces nws tsis laib thiab. Peb twb tsis paub tias any moment from now xyov peb nyob zoo los phem li ces ua qhov zoo kom neeg tshua tshua yus xwb me hlub. Yes, qhov ko muaj tseeb os. Kuv xav kom muaj ib hnub twg tsis muaj kuv nyob hauv ntiaj teb no lawm los muaj coob coob tus lawv hlub thiab nco txog kuv. Es tseem muaj niag ntawd ntxub ntxub kuv es niag ntawd tias, niag ntawd pais zoo siab kawg no los nws muaj coob coob tus hlub thiab tshua txog kuv xwb. Es koj pheej yuav mus khuv kev tias tus no ntxub ntxub kuv es kuv yuav cas nws thiaj nyiam kuv. Tus neeg ntxub koj lawm ces tseem ua zoo koj nqa dej mus ntxuav nws ko taw ib hnub 10 lwm tias please kuv hlub koj na, please no los nws yeej ntxub koj qee li no na. Kuv twb kheev ntsib lawm, kuv qhia nej paub tias tus tib neeg siab phem mas koj yim ua zoo mas nws yim ntxub koj, koj yim ua zoo rau nws mas nws yim ntxub koj tob xwb os. Ces txav deb deb xwb, muab txoj kev ua zoo ntawd mus ua rau tus lwm tus, ok. Nim qhov koj ua rau nws, nws tsis pom koj txoj kev zoo ces nqa mus ua zoo rau lwm tus uas nws pom txog koj txoj kev zoo. Nyob hauv Vajtswv txoj lus mas nws yeej tias kom koj tus yeeb ncuab tshaib plab muab mov rau nws noj, nqhis dej muab dej rau haus. Tab sis kuv twb sim kiag lawm. Nws tshaib plab, koj muab mov rau nws noj, nws muab koj cov mov ua ntia tawb khib nyiab lawm xwb os. Nws nqhis dej, koj muab dej rau nws haus, nws pov tseg kiag nws tsis haus li lawm. Rau qhov lawv twb tsis nyiam koj ces koj cov dej ntshiab si los lawv ntsia nro nro lawv tsis haus, koj cov zaub mov qab los lawv ntsia tsis ntxim qab. Ok, tab sis it's ok, tsis ua cas li. Ua neeg nyob swb ua zoo xwb os na, ok, ua zoo xwb. Kuv luag tej zaum laus tias ua zoo tau ntuj ntoo, tiam sis kuv hais rau nej tias tam sim no peb ua zoo ces peb pheej tau phem, ua zoo ces pheej tau txais kev mob tas li tas li tas li xwb. Tiam sis nej ua zoo xav ua zoo yeej tau zoo tiag tiag. Ua siab ntuj ntev ua kom dhau plaws qhov niag mob mob koj ntawd ces ib hnub koj yuav paub hais tias qhov kev tau txais kev zoo ntawd yog dab tsi no na. Ho tam sim no koj tseem tab tom txais qhov mob mob ces koj yuav feel tias koj ua phem, koj ua zoo tau phem no, koj yuav feel li ntawd. Rau qhov tam sim no koj tab tom ua ne puas yog ntawd na. Ok, ces muab lub no rau ib tug sister lawm na, tsam ib chim ces kuv tham tham lus kuv tsis nco qab thiab. Ok, ces cov no ces kuv muab khaws cia ib qho lawm na, ok, kuv muab khaws cia ib qho lawm. Ua zoo na me tub. Cov no kuv yuav muab khaws cia rau ib lub box different. Ces ib pliag kuv mam los mloog kuv cov live, kuv mam los sau tias leej twg nej rau lub rau lub thiab. Nej twb message rau kuv lawm ces tsis nyuaj na, ok. Stop. Nej cov nej twb message kuv ces tsis nyuaj, tab sis nej cov coj tsis pom message kuv ces kuv yeej hais ncaj qha rau nej tias kuv tos li ib vij na, tsis pom message kuv li ces txhais tau hais tias nws tsis yuav lawm ces kuv muab muag rau lwm tus lawm na. Nej txhob tu siab, qhov no yog qhov uas kuv ua ncaj ncaj ncees na. Rau qhov tos kuv ho ua li no los kuv yeej kheev ntsib ntsib dhau los lawm. Koj khaws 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 khoom rau tus neeg ntawd tau ob vij, nws tias ob vij nws yuav, thaum txog ob vij ntawd nws hloov siab, nws hloov siab tias, o, xeb kuv hais ntawd koj sis mas kuv tab kaum qhov no qhov no lawm kuv tsis yuav lawm no ces thaum ntawd ces koj laib muab muag toj rau tus tod lawm no ces muab koj lub thais vej vej na ces qhov no mas tsis yog kuv chim rau leej twg, kuv tsis chim. Kuv yeej paub tias peb me busy ib yam nkaus kuv tau qhov no tiam sis mas thaum ua li no ces koj khaws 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 rau nws, nws tsis yuav no ces koj rov qab tau los muab phauj muag dua no ces noj noj sij hawm ces kuv thiaj tias tos ib vij, ntev tshaj plaws ib vij xwb. Nws yuav tsis yuav ces muag toj lawm, yog nws xav tau los nws kuj tau tos cov tshiab no yom, tos cov tshiab no. Rau qhov kuv yeej yuav continue ua rau nej siv na. Qhov ua zoo tau zoo ces yog Vajtswv foom koob hmoov rau yus xwb me hlub, kuv ntseeg li ntawd yam yog mas qhov koj muaj tseeb na. Vajtswv yeej foom koob hmoov rau yus kawg. Kuv hais rau nej tias, kuv Kuv muaj ib tug phooj ywg nws thiaj hais kuv, nws thiaj hais rau kuv tias Nkauj Lig, koj muaj tej thaum koj pheej quaj quaj tu tu siab rau koj tus kheej, koj txhob tu siab lawm. Txawm tib neeg ua li cas rau koj los koj zoo siab vim rau qhov Vajtswv twb foom koob hmoov rau koj ntau kawg. Kuv xav xav yas yeej yog mas, Vajtswv yeej foom koob hmoov rau yus. Muaj ntau zaus yus raug neeg txub neeg thuam neeg cem neeg txo, ua rau yus tu tu siab tshaj plaws rau qhov yus, vim rau qhov vim cas ho mob yus ua luaj, rau qhov tias yus twb muab tus neeg ntawd hlub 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 kawg nkaus na. Yus yog tias yus tsis tau hlub nws no ces tsis mob yus thiab os cov me phooj ywg. Tab sis koj hlub hlub pab pab tus tib neeg ntawd thaum kawg neeg ntawd yog tus muab dej kub hlab koj mas mob tiag tiag li. Ces uas yus kuj tsis yuav kom nws rov ua txoj kev hlub los pauj rau yus, tab sis yus xav kom nws txhob muab cov dej kub los hlab yus lub siab. Tab sis mas xij kuv twb xa nyiaj tom phem phem lawm. Ok, koj twb xa nyiaj puas yog? Ok, koj message kuv, koj message kuv tias xij kuv xa nyiaj rau koj los no na. Ok, ces kuv tawm laij lawm na. Kuv tawm laij lawm es kuv tsis hais lus ntau ntau, hais lus ntau tshaj qhov no ces ib pliag ces ib pliag hais lus txhaum thiab. Kom nej to taub tias, kuv to taub tias Vajtswv txoj lus hais ib qho tias kom koj txhob hais lus ntau ntau, ib pliag koj hais lus txhaum. Ces hais lus me me xwb no na, tab sis kuv kheev tham thiab ces hais ib pliag ces hais ntau zus ntau zus thiab, tab sis cov lus kuv hais no ntseeg tias yuav tsis txhaum yom. Lus tham pem xwb yuav tsis txhaum, rau qhov twb tsis cem leej twg ne puas yog? Los ib co lus zoo zoo xwb tsis cem leej twg li. Ces uas nej cov nej twb xa nyiaj rau kuv lawm ces message kuv, kuv nco tias Sister Paj Dawb Vaj, Sister Xyooj Xyooj yom. Ces nej ob tug yog ob tug xa nyiaj kuv ces kuv tawm qhov no ces kuv mam mus sau cia na. Kuv mus sau cia, nej pab message rau kuv ces kuv mus sau cia kuv thiaj nco qab tias yog leej twg leej twg es tag kis kuv npaj muab xa tawm tuaj rau nej na. Me hlub, koj nij kuv phem phem koj los nqa rau koj me hlub. Os, koj mam nqa cash rau kuv xwb. Koj nyob ze kuv xwb koj mam nqa cash rau kuv xwb na. Ok, ces kuv twb qhia rau nej tias lub xauj no siv pab faus ntsej muag kom du du noo noo nruj zoo nkauj, txhob ua ua pob na, txhob ua pob, siv kom ntsej muag mos mos du du noo noo txhob ua pob thiab txhob muaj muaj hiav na, pab faus cov ingredient tus tshuaj kub hnyiab thiab cag ntseev xeem nyiaj pab faus hiav. Tab sis hiav no mas yuav tsum yog cov neeg uas txhob muaj hais tias yog tsoj ntsha na, tsoj ntsha tim tsoj ntsha lawm no ces koj haus supplement pab os. Yog koj yog ib tug es siv skin care npaum cas los hiav tsis ploj li no ces koj contact kuv, kuv qhia ib co supplement rau koj haus kom koj cov cell hauv koj cov skin no nws zoo zoo na, mas koj cov skin mam tshiab tshiab tuaj ces koj mam ntxuav xab npum lossis ntxuav skin care something ntawd rau es thiaj li work rau koj zoo zoo. Qhov no yeej yog qhov tseeb tseeb tiag tiag os. Ces thaum koj haus supplement pab sab nraug nrog ces koj pleev sab nraum no thiab ces nws thiaj work zoo zoo, nws thiaj ua rau koj tshiab tshiab no. Ces thaum li ntawd los no ces koj ntxuav lub xab npum no ces koj yuav feel hais tias ua cas du du tshiab tshiab noo noo thiab tsis muaj qhov qhuav qhuav thiab. Koj cia li tsis xav pleev qhaub peeb los yog li, tej tug mas nws pleev qhaub peeb haj yam qhaub zoo. Li puas tas ib tug xib tawm nws tuaj ntawm kuv tsev no nws hais tias nws pleev qhaub peeb haj yam qhaub tuaj lawm na. Thaum nws ntxuav lub xab npum tag ces nws cia li tsis tas pleev lotion rau hauv qab li lawm thiab no na. Ces nws cia li muab qhaub peeb pleev kiag thaum nws ntxuav muag ntawd na. Ces ua cas nws qhaub qhaub tau lawm thiab no na. Ces kuv tus kheej ces kuv tsis pleev qhaub peeb ces kuv kuj kuv tsis paub qhov ntawd tab sis mas thaum twg muaj tej qho special tshaj plaws ces kuv yeej pleev qhaub peeb me me os. Tiam sis tam sim no ces kuv xav tias kuv ntsej muag nws twb hnav tshaum lawm ces cia li no. Tej thaum muaj tej qho tshwj tshwj xeeb kuv mam pleev xwb na ces kuv thiaj cia kuv lub ntsej muag hnav xaus li no ces ntxuav ces ua rau kuv lub ntsej muag tsis tawm pob na, ces tsis tawm pob, ntsej muag mos mos du du noo noo, nruj nruj zoo nkauj huv huv no ces nej siv ces lub xab npum mas nrog nej tham tias puas muaj tseeb li qhov kuv hais los tsis muaj no yom. Ces li yam puas tau kuv nej ntawd cov lawv tuaj yuav ib lub yuav ob lub lawm, cov yuav ob lub yuav peb lub, cov yuav peb lub yuav tsib lub, cov tuaj yuav tsib lub yuav 10 lub lawm ces ua li no ces qhia tau tias lub xab npum yeej zoo heev li lawm. Lawv thiaj ua li no, ho yog tias tsis zoo ces lawv yuav ib lub ces pas ntsiag to, yuav tsib lub pas ntsiag to, yuav lub 10 lub ntsiag to xwb. Hnub ib muaj ib tug phooj ywg yuav tsib lub pais, nws tuaj yuav 10 lub, muaj ib tug yuav peb lub mus txog nws tuaj yuav 10 lub thiab, muaj ib tug yuav li tsib lub mus txog nws tuaj yuav yim lub thiab, muaj ib tug yuav peb lub tuaj yuav li tsib lub. Coob coob tus li os. Ib yam tawm xi da, nws yuav peb lub, nws yuav ob lub na, ob lub pais, nws tuaj yuav peb lub, yuav peb lub, ces thiab no nws yuav cuaj lub thiab. Ok, ces coob coob tus ua li ntawd na, ok. Coob coob tus xib tawm tuaj tsev no, xib tawm kuv yuav koj ib lub xauj, tuaj txog xib tawm kuv yuav peb lub no thiab. Txhais tawm kuv yuav peb lub, txhais tawm kuv yuav tsib lub. Qhov no yog txhais tau tias lub xauj no nws zoo zoo heev li na, nws zoo zoo heev. Ces thiaj ua li ntawd no, yog tsis zoo ces kuv muab ntau lub ces koj nyuaj siab puas yog? Ces yog ntawd kom nej to taub tias lub xab npum zoo ces kuv siv zoo kuv yeej rov qab yuav ntxiv no. Tiam sis yooj yam li tais fawm na yom, es kuv tuaj yuav ib tais fawm no koj lub lab noj, koj hais tias puas qab, kuv tias qab kawg li, tab sis kuv mus kuv tsis tuaj na puas yog? Ces txhais tau tias twb tsis qab no na. Tiam sis thaum kuv tuaj es kuv tuaj noj es kuv noj ntsiag to, qab kawg li. Kuv pais tsev ob hnub kuv rov qab tuaj noj, kuv nco ntsoov tuaj noj koj lub lab fawm tas li tas li. Thiab thaum kuv haj tseem mus invite kuv cov phooj ywg tuaj nrog kuv noj fawm ntawm koj lub lab thiab na, rau qhov tias nws qab qab ne puas yog? Ces lub xab npum los zoo ib yam thiab no na. Ces koj ntxuav lawm ces lub xab npum mas nrog koj tham os. Es kuv yuav tsis hais tias o zoo npaum ub npaum no li cas, cia xab npum nrog koj tham es seb nws puas zoo los tsis zoo rau koj thiab yog qhov tseeb na, vim rau qhov peb cov tawv nqaij sib txawv lawm. Tej thaum kuv yog dry skin, koj yog oily skin, kuv yog cov neeg tawv nqaij txawv koj cov, ces kuv yuav hais tsis tau tias o leej twg siv los zoo tag nrho na, 100% na, kuv hais tsis tau lo lus no. Tiam sis lub xab npum no yuav nrog nej tham, siv tsis tau tas ib lub li. Siv heev kawg, muab sij hawm rau koj yog ib vij xwb, ib vij xwb, nws yuav nrog koj tham kiag hais tias lub xab npum no nws ua rau koj cov tawv nqaij mos du noo li cas tuaj. Ces koj yeej yuav nyiam li lawm no na, rau qhov tej tus nyuam qhuav yuav kiag li hmo no xwb tag kis hu loo tuaj yuav ntau tshaj ntawd lawm thiab. Kuv tias es koj txawm siv siv tas los tsis tau tas tab sis mas zoo zoo heev, kuv rov qab yuav ob peb lub ntxiv os no na, lawv hais li ntawd xwb os. Ces uas kuv tias o, yog li ntawd los tau kawg no na. Ces qhov no qhia tau tias yes, nws zoo, nws siv hmo no xwb tag kis nws thiaj li hu tuaj tias yuav ob peb lub ntxiv no na. Qhov no qhia tias yeej zoo lawm, tsis zoo ces nws yuav tsis yuav lawm no na yom. Ok, ces kuv los ntsib nej no xwb, sawv daws nyob zoo na. Thank you nej lub thav los koom kuv, bye.